Iha tinan 2025, osan biliaun 1.3 mak sai ba liur, hodi sosa sasán no servisu sira. Entretantu, osan ne'ebé tama fali ho de'it millaun 272. Governadór Banku Sentrál Helder Lopes relata, iha tinan 2025, Timor-Leste importa sasán no servisu sira ho montante biliaun 1.3 resin, husi montante ne'e millaun 841 importa sasán, no millaun 474 importa servisu. Entretantu, sasán ne'ebé Timor-Leste esporta ho de'it millaun 126, no servisu ho millaun 146. Totál esportasaun bens, sasán, ba 2025 ne'e hamutuk 126 milhões. Sasán de'it, ita esporta sasán. Mas ita importa fali sasán mós osan lubuk ida, ne'e hamutuk 841 milhões. Ne'ebé osan hanesan, ema sosa ita-nia sasán cento e tal de'it, mas ita sosa fali ema nia sasán 800. Ne'ebé osan sai ba rai-liur mak barak liu. Ne'e ba sasán de'it, ba fali servisu ninian, ne'ebé ke ita esporta, ne'e hamutuk 146 milhões, mas servisu ema nian ne'ebé ke ita sosa, hanesan, por ezemplu, ema mai presta servisu iha ne'e, depois ita selu osan nia lori sai ba liur ne'e, hamutuk 474 milhões. Ne'ebé artinya, tantu husi bens, esportasaun bens, esportasaun servisus, ne'e ki'ik kompara ho importasaun bens ou importasaun servisu. Tanba ne'e mak ita presiza servisu maka'as hodi rezolve défise komérsiu esternu ida-ne'e. Por ezemplu, esportasaun ba, totál esportasaun ba GDP ne'e 8,4% de'it, iha 2025, maibé importasaun ba GDP ka, ba PIB ne'e hamutuk 53,9%. Ne'e boot tebes. Katak ita importa sasán barak liu duké esportasaun. Tanba ne'e maka ita presiza servisu ba ida-ne'e. Dadus hatudu défise iha importasaun no esportasaun kontinua la iha balansu, hanesan mós tinan sira antes, importasaun sasán no servisu sira aas liu kompara ho esportasaun. Nune'e Banku Sentrál rekomenda atu Timor-Leste presiza hasa'e produsaun, nune'e bele substitui produtu importasaun, no kria investimentu iha indústria sira hodi bele halo esportasaun. Romualdo Neves, Celina Lopes, GMN.